Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore mui welcome janang. Ecche je hoboran mui hobar jangor, siyan olode Arunachalot Hollongittun. Tumi Hollongi 156 family displace oyon, se siyot je scam oye, siyano hoda do sunno. No se loge iyot aro ekkan scam oye, je Hollongi displace oyon, taratte sorkare ekko mondir banebatte tenga diye, ei siyot o scam oye, corruption oye, ei se bisoye ecche mui hobar jangor. Je Hollongi mondir construction-otte sorkare tenga diye, ei siyanor gotalaanor, corruption-anor ecche Special Investigation Cell-ottun je investigation officer bo age, te Hollongi visit gora jiye investigation guribatte. Cheating, corruption, criminal breach of trust, aro je criminal misappropriation of fund oye, je mondir construction-o fund-unor, jiyan sorkare sanction gocche. Enquiry officer bo jiyede olode 10 tarik June 2021-ot ekkan complaint file gora oye ei gotlanor, jiyan Ranjan Chakma aro Padma Shobha Chakma file gocche SIC sidu. Complaint-an une ecche enquiry officer bo jekke jiye tare janiyonne Chakma Mondir Committee-r bank account-ot 35,50,000 tenga elak, sittun 27,50,000 tenga cash withdraw gocchon. Siyottun 2 lakh tenga Bilas Chandra Chakma te withdraw gocche. Te Bilas Chandra Chakma olode self style president mondir, Chakma Mondir Committee-r. Aro 1 lakh tenga withdraw gocche de Dinesh Chakma. Te iyo self style treasurer Chakma Mondir Committee-r. Aro 5 lakh tenga withdraw gocche de Rajen Chakma, te olode driver. Tengagun jigun withdraw gocchon, cash sigun bekkun misappropriate gocchon, bodola gocchon tara. Ei siyen ecche enquiry officer bore complaint-an une janiyon. Aro ekkan complaint-an une arop lageyonne ecche enquiry officer bo mujunge. Siyen olode Chakma Mondir Committee-r je bank account-no age, siyen 10 tarik January 2020 ekkan check pei tara, se tengagun 7,77,316 je tenga fund tara ei check-annoi hueyon. Te huana haron olode tara ekkan gari hinnon, Mahindra Bolero SUV, Dharma Chakma je treasurer age, Chakma Rehabilitation and Resettlement Committee-r jibe treasurer, e ta nange hinnon se gariyan, Bolero-an. Ei fund-un diye oyede olode mondir construction-otte, jiyen sorkare sanction gocche. Hintu tara sigun divert guri gurai, misappropriate gurinei siyen tara gariyan loyonnoi, mondirbo no banenei. Siyen ei corruption-an tara gocchon. Ei aroppan jiyen lagadon, complaint-an une, siyen tarar, sini bekkani officially record age. Je gariyan hinnon aro je tara tengaun singirinei corruption gocchon, te gariyan hoikkunu tara use gotton. Te aro ekkan issue samnedi ecche de, ei gotlanot Chakma Mondir Committee nijor ekko bank account age, hintu se tengaun tara Chakma Rehabilitation and Resettlement Committee-r je account-no age, siyot tara transfer gocchon. Jiyottun rek gotlani suru oye. Aro ecche complaint-an une enquiry officer bo SIC mujunge ekkan request ragiyonne je accused-un agon, mui je nangani holung, mui aro tara nangani akkola hoi dibar sem. Tarare arrest guribatte, te tara nangani olode Bilas Chandra Chakma, Lalit Kumar Chakma, Dinesh Chakma, Bijoy Ranjan Chakma, Sambasur Chakma, Dharma Chakma, aro bagi jigune iyot involve agon, ei sigunore arrest guribatte complaint-an une request gocchon ecche enquiry officer bore. Jigune je accused-un nangani hodung tara, tara personal use-otte tengagun withdraw gocchon. Te sejot mui iyen hobar sem, 156 families je displace oyon, tarar je ghor banebatte aro bagi iyanitte jiyen tara tengagun pedon, bodola gocchon, prai 27 crore-o ugure tara mari don. Te se loge iyeno iyot ei mondirbo yo tara no erilak, te siyen noi tara monani tumi hobor pei paro, tarar surottun duri intention-an tarar hebare elo, siyeni lage. Te complaint-an une rightly complaint-an don. Te ami aja ragibonge tara jadi niyai pan pa guri SIC-e je action-an nejar, aro tara jiyen request gocchon siyen puro oi pa guri. Te aro jodi hono update thele mui Chakma Reporter-ot ami ene siyen janebonge. Te iddur hene ecche mo report-ani o sej gurim. Bekkunore aro ekkola juju aro patturu.